Ayan guys, good morning. Sa mapagpalang umaga dyan. Ayan guys, oh. Intramural niya ng Paradigm College. Ayan guys, dito na sila, oh. Umikot sila sa gym. Dito na sila, Capitol. Ayan, Capitol South. Shoutout pala sa ating mga kaibigan dyan. Isang mapagpalang umaga dyan. Nandito ako guys. Ayan, guys. Ayan guys, oh. Baba natin yung ating paparay. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, oh. Naroko. Shoutout ulit pala sa ating mga kaibigan dyan, ha. Wala na, hindi na makalaot. Nag-iba yung aking bangka ng bagyong upong. Ito guys, oh. Ayan guys, oh. Ito yung ating mga nagagandahang dilag, oh. Ayan. Mga majorate ng Paradigm College. Ayan guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Guys, oh. Sa mapagpalang umaga uli, ha, sa atin. Ayan. Ayan guys. Ayan. Welcome. Guys. Gagandahang dilag para tayong college. Ayan. Shoutout din ulit pala sa ating mga kaibigan dyan, ha? Sa mapagpalang umaga dyan ulit. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ito mga estudyante ng ating dito tayo pumisto sa Capitol South guys, para magandang ating view. Marami-rami na rin yung mga estudyante dito. Paradigm College High School at saka Junior High School. Ayan. Ayan guys. Red. Ayan na. Shout out sa mga taga Paradigm College, ha. Ayan na. Welcome Paradigm College. Ayan guys. Ayan. Ayan. Yung mga estudyante guys ay minsan mahihiyain, eh. Ayan na. Jo TV. Ayan. Ayan guys. Ayan. Shout out sa Kulay Asol. Ayan. Ayan guys. Ayan. Lumadam mo. Shout out pala sa mga Pegasus team. Ayan. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Masasaya itong mga taga Paradigm College. Ayan, shout out sa Pegasus.
Okay. Shout out sa mga taga Pegasus. Ayan. Ayan guys. Guys. Ayan guys. Guys, yung kay Suke, oh. Ayan. Ayan. Guys. Guys. Yolos. Pants. Ayan guys, oh. Sasaya nila. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, shout out sa mga taga Yellow Spinex team. Ayan guys. Shout out sa mga dilaw dyan! Yes. Shout out sa Yellow! Shout out sa tae. Hi vlog! Welcome to my guys! Ayan. Alright ko. Na-release pa nga. Ayan. Aba, aba. Ayan. Green team. Ayan, green team. Guys, ang green team. Ayan. Napapagod na sila guys. Hindi na makatawa guys eh. Ayan o. Ayan o. Green team. Hydra. Ayan. Welcome. JoTV. Ayan guys. Ayan. Naka-smiling face. Ayan guys. Oh, nagugutom na. Oh. Bao na si... Sa akong nanay, kay Ayan, tatay ayan. sa mga probinsya. Yun. Pwede. Ayan. Shout out na. Arin ako sa Wawawin! Wawawin, Kuya Win! Ayan. Shout out. Ayan guys. Ayan. Ayan. Welcome sa JoTV YouTube channel. Ayan. Birthday! Green team yan guys. Next ay ayan o. Ayan o. Shout out kay Nugnog at saka kay Jay. Yan o. Tagapalayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Shout out! Ayan guys. Welcome to JoTV. Ayan guys. Ayan. Brown self-cross. Ayan. Ayan guys. Madam. Guys, mahaba-haba din tala ito. Marami-rami sila. Ayan. Mahaba-haba. Browns. Cerberus. Pink. Brown.
guys. Malapit-lapit na rin. Next ay pink team. Ayan guys. Pagod ng mga player. Ayan guys. This good. Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. Pink. Ayan. Pink cracking. Ayan guys. Ito nang pinakahuli. Ayan guys. Ay, sa mapagpalang umaga uli ah. Shout out sa ating mga kaibigan. Ayan. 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 Pink cracking. Sana patong ko. Peso, please. Sana. Lahat na. Ayan guys. Ayan guys. Amboy Vlog. Ayan guys. Yan yung gusto ko. Masasayang player. Welcome to Joe TV. Charot boss. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Papanawa team. Ayan guys. Papanawa team guys. Ayan guys. Ayan guys. Nagagandahan. Ayan. Guys, estudyante. Bakunawa team. Ayan. Ayan. Guys, next yellow team. Ayan, guys. Ayan, guys. Ayan. Tanggiri team. Chemara. Ayan guys. Yellow. Yellow team. Black yellow team. Ayan. Ayan. Ayan guys. Mga estudyante. Medyo masaya-saya ito. Yun ang pinakahuli guys. Shoutout ulit sa ating mga kaibigan na isang mapagpalang umaga dyan. Ayan. Iintay na lang tayo guys ng lusik na lang DA kung ma-approve yung ating apply sa pagkagiba natin. Ayan guys. Shout out to my family. Yeah. Especially to Blessing Esteban. Ayan guys. Sean! Ayan. Okay. Apo. Apo din guys. Ayan guys. Sige guys, see you next video. Shout out ulit sa taga Paradigm. Okay. Sige guys. See you next video tayo. Ayan. Marami kayo